Japralangso along BJP Kisan Morcha atum bangphu amei kapadopon. Tomon arve kethepik ajok Balikro ahem jap pirai. Sarklim Timung aphan ningkan kethom kechok arni katalon pon. Jangmi pon niphai phli arni Japralangso Cultural Complex Tora Sarthe Auditorium Hall along Kisan Morcha BJP East Karbi Anglong atum pen District Executive Meeting kapadopon. Labangso amei along BJP EKADC Kisan Morcha amephu Mongol Sing Hanse ahin pensi mei chepahemphupon. Mei along alohi sarpo aman pen Roland Killing, mephu BJP East Karbi Anglong, alohi aman pen Jiten Kathar, Secretary Sarthe Ingti, Assistant Secretary Baburam Rongpi, VP Bijin Diphusa, Gloria Ingtipi atum chetongdun pen bangso District Executive Meeting mesen pen pachunpon. Hanjanglangso pen Rajiv Sen Rongpi nangkelo abirta, Malong News. Aphrangsi pini labangso Kisan Morcha District Committee Executive amei along labangso aputhak nelitum kachingvai ponji lapen kevangji arni aphan keklem ponji aputhak neli the theni nangtum athengno ningje. Lasi nangtum kadokave pini labangso nanglitum kedo-an a-channel kelang akorte lapen ingjir atum aphan an sitame nelitum District Kisan Morcha ahin pen ning kangsam akardom pajir-iklo, kardom. Lasi nelitum akemang lason helo, Bharatiya Janata Party labangso asong along labangso kacherap kethetan mate morcha nerkep do, morcha nerkep angbong pen ke kechengsi Mohila Morcha atum abang executive do-iklo, lasi pini nelitum second abang ke Kisan Morcha atum do-iklo, lapen ako kevangji tarik 10 arni abang ke Yuva Morcha atum do-ikpo. Lasi labangso amo pen nelitum pini labangso amei along jasemet nelitum kachingvai ponji lapen nelitum akemang ke lahelo, je labangso Bharatiya Janata Party labangso government ruling bom apor ahut pini kadokave labangso East Karbi Anglong district angkang mate la kheti bati kachoklem atum aphan an pini nelitum kepangri ponji aphan lapen sorkar pen kopisi kipi kepajir lahai aputhak laso awareness lapen ke lahai aputhak kadokave rong atok anur labangso keponji aphansi nelitum pini jasemet ladak chingvai ponji. Pini labangso so amei along nelitum inut banghini aphan kachopha kedo, seta jasemet CEM aphan chophalo, seta CEM abang aokreng meme pen ajok alangli pini nangchetong thekthedetpo. Lasi alanglitum chingvai chingsai pensi neliphan pachini-iklo, je nangtum organization labangso amei along neli nangdun un-edetpo, neli okreng meme, puvoiphit sitame nanglitum labangso district committee parent body a-president aphansi nelitum nangchetoidunpo pusi alangli vang-ikji lapen alangli district committee ta president lapen ke medical board a-chairman alangliphansi nangchetoidunpo pusi neliphan nangpachinidun. Ko-an jakong horang pidunji aphan kachisi kachedang do? Labangso aputhak la non kevangji MP election aphan kadokave nelitum chesik ta chesik bomlo. Lapen ke nelitum un-an labangso Kisan Morcha ahin pen abang ke rongso rongbot atok anu an sitame labangso a-MP election kepahaiji aphan nelitum chesik ponlo lapen haivekji pusi nelitum ining thepon. Monit atum kedo kethak adim jongsi ave pulote tomon arve charge chilun pensi pangting patha-ang nangkokpo. Lasonsi Jangmi niphai phli arni ajo porphai 2 along menmen tomon arve kethepik ajok Diphu Rongmirdan Balikro ahem japon rai ajok alangtum kesangji adim anta avesi tomon arve charge chilun pensi patha-ang nanglo. Non amat alangtum hem kachikim thuphitji aphan ajakong avedet ajok kethe keding atum aphan kesung kephovek Balikro ahin pen kerap chohangpon. Diphu pen Edwinson Hanse nangkepali abirta, Malong News. Tomon si pon-ikdetlo. Oh. Tangte nangli men koson-ik ne? Baliram Kro. Baliram Kro. Di. Tangte labangso arong ke ho, nanglitum kedodun labangso arong amen? Rongmirdan. Rongmirdan lo di. Oh. Tangte nangli pine sorkar aphan lapuson kachiningriji lapuson pine do ma? Oh, lapuson-iklo yo. Pine asabak nangrap-ikji monit ke. Oh. Chiningri. Lalo di. Chinthong constituency keparlopon Laram Tisso arong amekar Waisong Timung asopo ningkan kethom kechok mate mehang kethek arni katalonpon. Labangso ajaimek aphrangsi kahache arni ahim sitame ingthanpon. Lapen adon arap kedo-an pen chetongsar pen ning arong chipipon rinti. Lapen ansose rat pen ahirjume kehangpidunji aphan chiningripon rinti. News Desk Report, Malong News. Neli abang ta pini kechengsi ningkan kethom kejut pulo neli sopo aphan chebarde iklo. Lasi laso la abang ke sopo aphan ta rat aphan pepeklangponsi nanglitum aphan pen sitame nangchehang iklo. Lasi rat pen hirjume pensi neli ta dak chepateponlo. Dak te nangli men lapen nangli chor amen chethan ikji ma? Lapen dak nanglitum arong amen? Dak neli rong amen abang ke Laram Tisso arong. Lapen neli men abang ke Waisong Timung. Pu neli sopo amen ke Sarklim Timung. Nangli chor amen ke? Neli chor amen ke Dengir Tissopi. Tangte laso aphrang pen sitame nanglitum lason la non lason birthday hadi, lason ka-celebrate pon dolo ma? Dolo. Pining pen an abang ningkan kethom kechok. Pining pen an abang ningkan kethom kechok ini. Ante non ephrang kevang sitame nanglitum lason thedung kebipon lason kachesik do thuma mate kebipon lason. Labang netum ta aro chebor-ipon thupo. Rat aphan ta lasi la-an sosi netum ta aro hirjume pen paklangpon thulo. Joysing Hanse ahem sining recho aphan kethok kejirpon. Nijang Karbi Anglong Hamren pen tebokhet Ujan Dongka Bharot Ingti arong amekar Joysing Hanse ahem Jangmi poni phai phli arni sining recho mate chojun karkli padopon. Adap apor pen dovan kasadi pen chenglok karkli kaphejopon antame mesen me-et lapen vomut vokan arum piangthin anta mesen pusi habe pen chenglok kurusar lapen kethe keding atum antame nangthan nangpachinidunsi pining asengkan joike joivan doji pusi nangthan pachinidun rinti. Hamren pen Rostom Ingti nangkelo abirta, Malong News. Nanglitum kelangbom lake Malong News 24 into 7, hamphang apharman klardak abirta.